Skrifa fullþátta og stytta síðan eins og hægt er. Þannig að við skulum byrja á að þátta allar þessar stærðir eins mikið og við getum. Við skulum byrja hér. Þetta verður tveir sviðar. Það verður x. Og x mínus 2 og 6. Fyrir sér hinga. Það verður svona. x mínus plus 4 og 4 sinnum fyrir þá hinga. Þetta var eitt svi, 4 teknir út fyrir x plus 4. Undir striki vera tveir sviðar. Hérna, út frá þessu. Það eru x og x mínus 2 og 2. Og þegar við komum hingað, þá getum við athugað hvort að við séum eins sviga uppi og niðri. Þá vissulega við hér. Þannig að það er þessi og þessi sem við getum strikað út. Og þessi og þessi hér. Þannig að eftir stendur að upp á striki er 4 sinnum sviðin x mínus 6. En undir striki eru sviðarnir x mínus 4 og x mínus 2. Þá er þetta okkar loka svar.